Pini di pualong CPIML to mitang asahem lang pherangke amei kangni po. Pini nilitum CPIML to mitang asahem lang pherangke amei kangni nangko kalam theke lapuhenlo. Kiram tang aru ni phai kre troksi 1986 aning kan pen hemprek a pharma nang chisong bom ang bom si pining lithota hemprek keng arni lopu hok pon si pinap aru kre troksi arni katalon ponji lasi karbi ang long ara doan ta katalon ji aphansi chuning rilo. Memang tum CPIML to makimang kirat tum tachini athe kedam tang 36 aning kan Bharat kachari aronalo along ke dutang lapen 22 amendments det aphi article 244 a teng pen hemprek mate autonomous state kilong unaputha karbi anglong lapen NC here ara tum kachisong bong wang boma ho da teng pen on puanta nilitum CPIML tum ke kachisong intonte Themaha 1995 jami tarik isi arni lamdon chitok sia jakong chewan onlo lasila bangso kachisong ho hempreka pharman kachisong atum penang anatuma mithanga pran kidam nang atum tadulo lasi pinap ke kali tang atuma phanta kachike mo sai deng ponangji tengni nangni lapen hempreka pharman kachisong to nangni pu CHPC secretary Rabi Kumar Phangchupen ningji News Desk report Karbiang Long 24/7 news asahem along ini press conference ke pedopon nangko alat PP kasementet niltumei per isi press statement atau press note KTR kontolo dasi nagalaban ke laposon hamlo ini CPIML Liberation Hills Working Committee ahin pen 17 May 1986 pen cenglo nanti somo mambom si peningan bangke ingkang ingkang troksi tongkewa troksi andeng la hempret mate autonomous state kate som maputa CPIML Liberation ahin pen